Hello. Muntina um namite ho jouse, dam jing u hinam? Tuni lha hi, tukum a dinga akichaina nikho, kum nikho kichaina nikho ahi toh lhon a hi, live khat hin bol a, adeh a kipa thu sei ding hi kagel khoh pen khat ahin. Alangkhat na tulai Saibul lang nasatah a kiboina. Ipi hijongle, chulanga boina jong chu igel dau nau ahipon. Tuni lha hi jingkho hung vah le kum 2025 hi ding ahitah jeh a chu, hiche channel a kona, channel ngailutna neitah a, pan hin la jing, chule eihin support jing, ken kahet jong umin, kahet phah lou jong muntina hin mi tampi nei ngailut nau jal a, tuni chan a hi channel u hung khangtou jing ahi ti jong chu amasapen a kahin phondoh ahin. Ipi hile, seidoh nom ahilou vai le, phondoh nom nei i um vai jongle message a, chat na hin hin bol u hitin keiman jong kahin simdoh jiji ding ahi. Jam Kuki. Ngailaicha, Ngailaichan. Neilaichan. Tidan a kilom mo neisah ham hin sei o. Masanga jong live kahin bol jing tan, hiche hi athum veina, ali veina lang ahitan. Nanga dinga chu amasapen jong kahi dan ahin. Pa me. Nenem Haokip, namel le na-o akilom sel e. Kipa ume, Nenem Haokip. Daniel Kuki. Sir, kum thah chibai kahin bol e. Kum thah chibai, Daniel, kipa ume. Saibur lang hi tuchan hin ima update akimu pon, ichan gei pha u tam ti hi. Hetchet chu kanei pon, chujongle nilhah lang chan gei chun, boina hi hung sang cheh cheh ding dinmun in um in jongle, lamkai ho le ipi ham, sepai langa len ho chu kihou ding dinmun a um u ahiuvin, ichan gei dinmun pha u hitam ti vang chu ken jong, tuni lha live hin bol ding hijeh hin imacha kholna chu kanei man pon ipi hile, jing nikho le news a ana ngah mai u hite ti jong chu kahin seidoh nom e. Hoinu Haokip. Mabana jong hung machal jing o, kipa ume. Nangho jal ahi bouve, nanghon neihin tosot jal a bou imachal diu ahin. Na support nau kahin ngai jing, na support nau kahin ngaicha jing in ahi. Somvung. Daniel Kuki. Lamkai hon ichan geiya dinmun handle ahin bol diu ham ti chu seithei ahipon. Ipi hile, mihem, tu dinmun a dinga chu nang le kei ahilou vai le adang dang ho jong muntina hi mi hi lungso gam ahitan. Ahile, ikipat uva ibol le diu tam ti chu lungthajat um ahin, hijongle thil hi, thil sopet le hin lungkhau hi ahilou vai le gelsau hi apoimo in, hijeh a chu lamkai hon jong lunggel neitah a chu chomkhat hi akhau hiu hidin ginchat ahin. Ajeh chu apetpet na, puna chia chu ichan gei ham khat kibol thei hijongle, akhonung ding, asao ding chu agel u hi maithei intin, ipi hile, mipi khel a thusei lasa dinga ingansei hovin, ahin gon dan dan uva chu, ana che ding ahin, henge, ipuna soh kei uve, en jong kipuna a, nang jong napuna na, mi jousen ipuna u ahin. Hijongle, aphat dungjui, ahui nun dungjui a chu thil hi ahin khin diu ahin. Hiche hi, amun mun a um nam mite hon jong, ina gel cheh diu jong hi, keima lunggel ngaidan kahin sei ahi. Lunlhungdim. Keima hi, inlang, igam uva kon kahi ti nge. Ajeh chu, amun jong hi isei le, seinom jong aum mo liu tan, ajeh chun inlang kahin, kanatohna ahilou vai le kathilbol ho hi masang jong chun khatvei live masa lang, video masa lang a hung chu ina mu diu ahin. Nana vet lou lai hiti ham, keima kachanchin chule, channel u achanchin ho kana seinau chu ina mu thei diu ahi ti jong chu kahin seiyin. Thongtinlal, hung machal jing o, kumthah salam, kumthah salam sopi. Asat Khongsai, Happy New Year. Aja pu hung machal. Kipa ume, kipa ume. Saibur lang thu hi, lamkai ho a kon, thu akilah ngal lou va le hin, media lah dunga thu hung kipost ho hi, tu tadia hin sei ding chun kasei ngam pon, ajeh chu, khat lunggel ngaito jong chu ahung kishare share la le chun, ahi beh, ahilou beh khat jong chu ahung kisei sia le ahung chi koi thei khat jong anom jin hijeh chun, WhatsApp lah dunga hung kipost ho hi, hin sei da mai inge kating chule, jing nikho le news a dingin ana koi u hitin, Saibur lang thu hi tuni lha dingin comment hin bol da phat inge. Henge, lungkham um e. Kei gel dan, kei mimol lunggel dan a vang hi, mun dang dang chule phaisung hung thim a, chule, ipi ti sei ding ham. Agam kei, border area ho jong hi hung thip soh kei in. Ahile, hiche galmi ho lunggel ahilou vai le, hiche Dettol pu lunggel hi, amaho a kona iti sei ding ham. Mi khutna gulhing mat ding kiti ho tabang hi ahin manchah hile kilom in. Ajeh chu amahon athat jo lou phat uva hi, hiche Central Force ho hi manchah a, amaho min setsah ding ahilou vai le, amaho hi, amel putsah a, hiche lang khu ahung bui tantan le, eiho hi ikipalna diuva, injo phat le, itiham khat na ihung kitim lal kha teng ule, koiham khat chun, thal ahin lha kha ahile chun, Center Force ho kap ahilou le, amaho toh kiboi tia, hiche ho min puna chu State Force ho sollut na hitia hi, nasatah a, lunggel thuhtah nei puma hi, thang lenpi hi, eikampi hidiam tin jong lunggel aumin. Hinla ipi chu, tuchan geiya vang chu gentheina ahilou vai le kitohkhahna tampin, tuta jong leu hen, lungkhao khina lai uvin, tijat um pen vang chu ahile, tatia pasal Kuki chapa tia ikibol diu vale chun, amahon jong nom asah lou diu, eihon jong nom isah lou diu, ahivanga, imasang uva kipalna ding khat um hi, hichea hi, ikipeldoh theina diuva vang hi, chomkhat vang hi, lamkai hon jong asei un, pasal khat hina, hiche ilunggel pau phing ati pa hi, chomkhat kikhongai, ana khongai thei nalai leu hen vang chun, thil hi, ol ol in hung kihei to intin, alou thei louva, ei, hiti dei tai tia lamkai hon asei a le vang chun, ichan gei ham khat na vang chu, panlah thei hidiham ti hi, kei ngaidan ahin, alangkhat in, tuni news ho chu ivet na le muntina chu, Dettol pu in tuchung boina chungchanga ngaidam athumna imu soh kei diu katahsan in. Hiche tuchung boina a kona, mi tampin hinkho achana, chule in le lou kisuse a, nei le gou tampi kisuse ho chunga hin, mipi ho chunga ngaidam athumin, jing nikho kum thah hung hi talhon a hi, chamna ahilou vai le makhoa hi, gamsungin chamna, gamsunga hi chamna ahung um ding hi, aman jong hangsan tah in um thei ding, um ding ahi tin aphongdoh in, ichan geiya chu athusei hi apecha a kikhelna hung um ding ham ti vang chu, midang ho le ama jat mi hon tahsanna jong chu nei mei thei nauvin ti ahinla, eiho kapao tho ho a dinga vang chu tahsanna hi alhom lheh jengin, ajeh chu abula kipatna asei achom, atoh achom hin bol jing mi khat ahi jeh chun, eiho a dinga vang chu tahsanna lhom lheh ti chu kaga seidoh nom in ahi. Cho choi do ngal. Henge, ana veu hite. Boina, ahilou vai le insunga boina chom chom aum teng le hin, aphat chan jong, news ho ba hi ahung kibol doh jou ji pon, hiche hi, in hetthem ji ding uvin, tepna le taona kahin nei kit ahi. Pachon Chongloi. Janpha, kipa me, janpha nang jong. Nun na phan e, kum lui mangpha, kum lui mangpha, Nunkim Channel. Levi, kum lui chibai, kum lui chibai. Nenem Haokip, cha ijat nanei tam o? Pathen jalin, cha Pathen goupi pasal ni kanei tai. Hello, Li Nanlam, hello. Tehthong Kuki. Injo kahin sei ma bangin, boina lang hi ichan gei apha ham ti hi, tuchan gei hin imacha hi, hetna kanei naipon, kakhol naipon, ipi hijongle tuta dia vang hi, video neo neo kimu a kona vang hi, Tuti tah a suna banga chu, chu ve vua boina chu umlou hile, kasei khel lou le, um ding kagingcha in. Alangkhat a, kholanga, Saibol lang boina jeh in amun mun a, nam mite hon puhnatna anei uvin, adeh in, Kanggui lang jong hi bon, kipan hitale, akilom in blockade ho hi. Ahinla achin chai, Saibol lang adinmun, amun chan a adinmun vang hi tuhin kasei thei poi. Jing nikho news a dingin ana ngah meu hite ti jong chu, avel in kahin sei kit in ahi. Helun Mate. Christmas chibai, Christmas chibai, nang jong. Happy New Year, Happy New Year, nang jong. Nge X viral jong um ahin, nasatah a X langa, Twitter langa jong hi, nam mite hon pan ilah u, akimu jingin, chule Twitter langa, ima pan la lou lai hon jong, nasatah a pan la kit diu jong hi, ikitep nau ahi. Helun Haokip. Hung machal jing o, kum thah chibai nge, kipa um e. Nangho tosot jal a hi hung machal diu ahi bouvin. Neihin support jing uvin ti jong chu tepna kahin nei kit e, kum thah chibai. Pasat Kuki. Nilhah pha, kum thah chibai. Nilhah pha, kum thah chibai nang jong. Slow val e, nga la la um e. Sopi, ipi pen chu slow e nati ham, ole ka thusei pen hi angan val e nati ham. Enge, ka channel hi AdSense ten jong ave jiuve. Ave jiuve ti akihetna hi ipi ham tile, comment ho hoilou tahtah jong ahin sei jiuvin. Alangkhat na, channel ho hi amaho, ipi ham, news channel thupi tahtah ahilouva, mi hetthei tahtah ahivanga jou le nal tampi asei vang uva, hiche channel a hi, jou ahilouva ahile, thilsoh lou behbeh ho hi tuni chan geiyin kahet khel lou le akisei naipon, jo chana chu amahon, jou le nal in thu thethang u hen lang, ajat jat in hetna sem u jongle vang chun, idinna khat chu kicheh tah a, kidinpi jing ahin, alangkhat na thu ngaimo behseh ahin sei ho hi, kana koidoh jiji ahi. Hemlin Singson. Henge sopi nang jong nilhah pha. Ati e, goodbye, tuni lha hi 2024 goodbye ibol diu. 2025 chu welcome jing nikho le ibol diu ahite. Hel kho Dimngal. Nalim hi lungmon aume. Na voice hi nalungnen toh e, nachih mel e. Kadei achai jeh ahi, chingin te ta hi, nigel mei thei nai vangin kaching hi. Chihna hi alhasam e. Eima hina khama chu, kihing hamham ahi bouvin, chihna lang vang chu, kaching hih beh e. Kaching e ti vang chu kasei ngam pon. Eima hina kham bep ma vang chu, hitia chu kimangcha thei ahin. Kahepoi, nahon nei ngailut jal uva bou hi ngaina sah u jong hin tin ahilouva ahile, het thei louva hi, Pathen a kona, thilpeh khat ahilouva ahile, gift khat jong hi mai thei. Kei chun, tuti tah in, ka ngai, ka king, a ngai e ti jong chu ka sei thei pon jongle, kipa um e. Hengam Touthang, kum thah chibai. Kum thah chibai, kum thah chibai. Lal Singson, kum thah chibai. Kipa um e, kum thah chibai. Letkhogin Baite, Sir pa, na mel a hoi jin, na aw su jong theng set, theng set in ka ngai nom e. Thusoh ho matah tah in hin su jing in lang, machal jing o. Kipa um e sopi Gin Baite. News hi masanga kana sei bangin, natong akihi jeh hin, duty hi dal angai jin, chule alangkhat in family khat na chanei akihi jeh hin, jinei chanei akihi tah jeh hin, dei bangin eima phat gel dan ho bang hin achelha thei ji pon, chate ni jong chapang chacha ti chu neo chacha ahi hon nalai jeh hin, amani hi phatah a vetsui angai nalai jin, amani chang kivetsui thei ahilou lai jeh hin, thil ho hi, news ho hen lang ipi ipi jongle aphat phat cha hin ahung kibol doh thei pon. Hinla, ei ngailu cheng, tuni chan a eihin follow ho, eihin toudal jing, chule mailam a jong eihin support jing ding, nam mite hon ina hetthem uva. Chule, hung gei jep ji jongle, neina ngalal ji uva. Hin thot non eitil hung di tam ti ho nahin sei jiu hin eitilkhou mama jin. Phat kibichin lheh ji jongle, ken jong jo chan a chu hin ma thot ding, hin ma koidoh ding hi kalung ahi ji ti jong chu, eina hetthem diu maban a jong, keima tah in jong, jo chan a chu kahung, pan kahin halah jing ding ahi, ti jong chu kahin seidoh kit ahi. Thangcha Thadou Kuki. Kum ahung thah ding toh kilhonin, na melmu aum hi kipa um hung machal jingin o. Kipa um e sopi, keiman jong, tuni lha hi, ahilouleh tuni kho hi, kum 2024 a dinga nikho achaini ahi toh lhon ahi. Pung 7 a chu live hin pat ding katin hijongle ahung vaigei jep tan, hijongle, avaigei a ta chu hin bol da ding kati le, kalungthim a hin, ipi sei ding, kalungthim anom thei pon hijeh a chu. Kipa thu beh hijongle, ahilouleh member ho, eihin ngailu cheng ho toh hin khatvei beh ga kimuto a. Tukum, kum jing nikho a pat a hon ana kimuto kit jongleu hen. Nikho dang ahilouleh kum dang hung hi ding hitah jeh a chu. Tukum a dinga hi achaina beh in, ka family members, eihin tosot jing ho toh hin, khatvei beh ga kimuto ngin, kipa thu beh ga sei nge ti chu, ngaitona jal a kahin bol ahi. Kipa um e. Legend Gamer. Sir Thangboi, nilhah pha, eimi channel a them kasah pen le kangaisang pen nahi e. Hung hapan o, kahin support jing e, mabana Pathen namapui jing hen, kakipah e, chule kum thah chibai kahin boh e. Kum thah chibai ka. Kipa um e, Legend Gamer, nilhah pha. Chuti tah in, mi phah chan chan ahilouleh, mi bol thei chan chan chu kibol thei hijongle, ngaisangna, chule ngailutna nahin ti neina pa hi, nasatah in kei jong kahung kipapi in, chule, Kipa um lheh e, support nahin bol jing in lang, chule ken jong kum thah chibai kahin bol e. Ipi hile, nanghon nei kithopi nau jal a bou kitilkhou a, chule malama hi kal hung kisung sung jing ji ahi bouve, ti jong chu kahin seidoh kit e. Singlek Khongsai, kipa um e sir. Lunggel hat kasah val e, pontho jing o. Kipa um e. Sopi nahon jong neihin tosot jing un. Chule keima jong pontho tah a pan kahin lah jing ding ahi, jo chan a. Naomi Baite. Hung hapan o sopi, nampi gal alen in lungdon um lheh e, kum thah chibai. Kipa um e, chule adih e, nampi gal hi hoilai ham khat a chu hung pha ding hitam iti jongle, aning khat a hi agongpa le atuppa hin ahin gon dungjuia hi thil hung soh ji ahi jeh hin, ima helouva igam, gamsung vengbit a um eiho hi chingthei tah a pan ilah uva, thil hung lhung ho a kona hi lunggel ding dan chule kimaitopi ding dan hi ichih thei diu angaijin. Ajeh chu boina hin panpa le boina tuni chana chilhah ding gelpa hin iti lamdol a hi, hiche mite hi kimanchom a ahilou vaile, ikengphang noiya hi koi ding ham ti hi lunggel anei jing ahi jeh hin, eiho jong ichih thei tan diu. Chule ijakai a hi kigotna nei puma, Pathen song puma hi pan ilah u angaijin. Eiho galkap thipman ahilou vaile, ipi ti sei ding ham, hansan man a chu ijakai hi lolhing jou lou ding, chule ipan jou lou diu ahi jeh in, Pathen song puma chihna Pathen in lamkaite ho ahin peh a, chule gamngah ho jong hansanna toh thua chihna anei diu hi akol in. Ajeh chu tu deh deh a hi, masanga chu Meitei ho bou ahin, tua hi Kol ho jong ahin manchah kit a, hitia hi agom soh a hi, eiho chunga hi ipi ti sei ding ham, bulsum hung kisut kiu ahi jeh hin, nasatah a ichih thei tan diu vang hi ngaikhoh mama ahitai ti jong chu keima mimol lunggel ngaidan kahin sei ahi. Kipa um e sopi, sopi Thengin, sopi Thengin Haokip. Jo khamkham a nam mite hon ahet thei diuva thusoh ho ahilou vaile, ngaidan ho hung kisei ji ahin, thil tampi isei khel jong, isei khah chang khat lah a isei khel jong hi chang get chang ko ana um ji ding ahin, hijongle ahung kisei ho, ahung kiphongdoh ho hi mi khat le ni in aphatchom a, aphatchompi a ahiloule phatchomna anei jongle ti hi gelkhohna jal a bou chu pan hung kila hamham ji ahi bouve. Nam mite ho kilungtoh tah le hangsan tah a kasei ma banga chu Pathen song puma ikilungto diu pa bou hi igaljona diu ahin. Tuni khu thilsoh ho bang vang chu athah beh a, ningkum puitil ho tobang chu hung lengdoh kigu hin. Alangkhat a sei dinga chu, mun dang dang a hon jong ipi bol hitam ahilou vai le, hiche lang seh seh hi, hiti gal vet diu hitam tia jong chu lunggel tampi nei jong um ding ahin. Hinla, lamkai ho a kona lunggel ahilou vai le thusahna chu ina ngau ahi jeh hin, lamkai ho support na ahilou vai le, ipi ti sei diu ham. Jana puma amaho thusah i ngah ji pau hi, ka kum kum le mihem lunggel in, pai gei tah dan in kilang ji jong le hiche hin i kilungto nau le, ipi ham, gal i jo theina diu pa ahi ti jong hi athah beh in kahin seidoh nom kit in. Tuni lha hi, guitar ho bong le chun la jong gasah thei tho ahin, kipana ja langkhat na, i channel a dinga chu kipa thu sei ding hi jong le alangkhat na, mun khat na nam mite genthei tah a tu le tu jenga jong hi, dap thoh puma Central Force ho din kidin tepi a hinkho mang, genthei tah a hinkho mang jong tampi um ahi kit in. Hiti ahi jeh chun, tuti tah a ga kipana lui lui a, mi mit tina thei chan gei a, alangkhat in eiho chu i kipah uvin ahilou vai le, kipa thu gaseina hoilam khat effect na thei ding jong chu, kipana thing in kagel poi, hijeh chun, tuni lha hi i kimuto uva, nanghon jong na lunggel ho nahin sei uva, keiman jong na chung uva kipa thu kahin sei thei pa hi athupi pen le alhing in la mei u hitin, ahi deh in, video, loi tiang ho khat in, video li sote, video li from King Watch. Hello, video. Good evening. Thanks for joining us tonight. Hope you will enjoy live. Loi te ho khat in jong ahin vet hile akilom in. Helun Sitlhou. Big fans, good evening. Kipa um e sopi Helun Sitlhou. Nahin tosot jal, nahin kithopi jing jal uva bou hi, imai hi, naho masanga hung kitungdoh ngam ji ahi bouve. Chuchun Hangsing and family, kumlui lhahna chibai. Nge kumlui lhahna chibai kahin bol ven ho le. Nang le na insung mite jouse jong. The best. Imu tam. Khatvei beh hi, ka family ho jong hi live a hin jaosah ding kati hin. Tu tadi a dinga hin kakiman thei nai pouvin. Ajeh chu, langkhat ikoi tup le langkhat na, achavei ding ti dinmun la hi kaum nalai u ahi jeh hin. Kahahsa jep nalai uvin hijongle, phat khat teng le vang chun khovei lang la vang hin, family a jong hi, hung kiphodoh thei mei thei hitai ti jong chu, masanga members ho, na family ho toh jong khatvei beh, YouTube a hin jaosah in, hin ti ho dinga chu, ti sei diham. Khovil lang le vang hung hithei mai tante, ti jong chu kahin phondoh ahi. Mangboi, Mangboi Kuki. Sir pa damsot no, henge, sopi Mangboi nang jong damsot in kipa ume. Sopi Tabitha, Tabitha pa. Saibol lang hi, tuchan hin, itobang dinmun a ham ti hi, kahechet poi, ahinla, chule, live a hin comment kahin bol nom poi, jing nikho le, news a dingin, ana ngah meu te, ti jong chu kahin phongdoh nom kit in ahi. Sopi chu chun. Tujan hi, thusoh hi masanga chu thusoh chungchang ahin. Nikhat a hi jo chana ni le thum hijongle hin bol ding hi ka lunggel ahin ahinla, kei tu le tu dinmun a hi hospital a natong akihi jeh hin, full time ahi jeh hin, phat hi kanei jou pon hijeh a hin nikhat na khatvei hi, hamham a hi kahin jo ahin. Itiham khat na, news bou ahung kiboipi teng le vang hin jo chana, phat seh tabang a hi hung kibol thei ding ahi, ti jong hi kahin seidoh nom in. Nahon jong nahin support jing uvin lang, ichan gei ham khat na i channel ho hi tu sanga ahung khantou va, thil dang boipi louva, hiche seh seh hi boipi kham ahung hithei a le vang chun, hiche hi full time a, boipina hung kinei thei ding ahi ti jong hi, mailam a, lunggel kinei ahi. Ti jong chu kahin phondoh nom in ahi. Thangjalun Vaiphei. Lamkaipu news sim ho lah a din, ong ngai pen in kahin lhengdoh in, kahin kipapi lheh e. Nakhumin jong kahet nom e. Sopi. Kipa um lheh e. Nangho ngaisangna le nangho support jal a hi, ipi ti sei ding ham. Mihem khat chu koi ham khat in, koipa ham khat in, ingailut le ilungset te agil jong akilungset e ti dan a chu. Nang jong neihin ngaisang u le, neihin support jal a uva bou hi, ka o jong hi neihin ngainom u ahilou le, ngaisang hidiu ham tin jong kagel in. Hile, kipa um lheh e. Ka khomin hi hile, Saikul lang ahin, tu le tu hin ka kho hi aum tapon, akihal tan, Aigijang ahi, Sadar Hills Aigijang ahi. Naomi Baite, sopi kipa um e. Lungthim natah a ka um laitah. Panlah ding dan, nahin tilkhouna chu kipa um e. Saibol lang thuboi hahsa val in. Iti tauvem o, damsel in hung machal jing o. Kipa um e, sopi Naomi. Henge mi jouse hi adeh deh a mun chom, mun chom a um ho hi, akilungnat lheh vang a hi, ima bol thei akinei lou jeh a hi, ilunggel ipoh gih jong hi, gih dehset dan in akilang in. Ipi hijongle, ibol thei pen u chu, iumna cheh uva, Pathen henga taona, ina manpi uva, lamkai ho, chule, numei te hin ti jing kating. Minu te kiti le numei, minu nungah gollhang, minu nungah jong, nupi nungah jong pang ahi jeh chun, numei te hin ti jing in ting, amaho jong hin hangsan tah a, ipi ti sei dem. Mo cha cha, mo pen pen hilouvin, lamkai thusah ahilou vai le ahi ding dol tah hi pan ahin lah uva. Kitohkhahna ahilou vai le, tuni khun jong mi tampi serious tah, serious tah tah a kitongkha jong chu aumin, chule, i sopiu mi khat vang chu amit langkhat hi khomu, langkhat chu dam ding hijongle, langkhat vang hin kho amu thei ding vang hi, ipi ti sei dem. Hahsa thim le akilom in hijongle, Pathen henga amaho mong chu taonan ana geldoh u hitin. Chule kithopina thei thei a jong ina kithopi diu jong hi, i panlahna thei tah chu ahin. Ajeh chu amun tah a i ga din thei talou jeh uva hi, panna thei thei a hi i pan uva, chuna bana taona Pathen henga thumna i nei diu hi atamjo dinga, i umna cheh uva i bol thei pen u le athupi pen khat jong chu ahi ti jong chu ka ga seidoh nom in ahi. LS Baite, Pu dap nasa ahi mo. Henge, adap tho ve. Hijongle, tuti tah chu dap kasah jeh ahipon. I nam jem hi kahin tahlang nom jeh a chu hiche pon hi kahin kisil ahipouve. Helun Silho. Bro, hoilai a pat nahi ham, na news sim ji, i ngai le, apilhing in, lung na chim um ji, issue ho analyze na bol dan, ahoi jin. Chigil na ngan ahi ji, na hin seidoh ji ho, machal jing o. Kipa um e sopi Helun. Ngaisangna le pachatna nahin neina chunga kipa um kasa in. Hinjon kahin sei tan, Saikul gam keiya kon kahi, ti chu avel in kahin sei kit in. Chuti tah chu hetna chihna, jilna nei jong chu kihepon hijongle, i ngailut ahilou vai le, i khohsah khat ahi jeh a chu, thil ho hi, eima hetna chan na chu, kholna ahilou vai le, thil hi ngaitona hung kinei jia, hung kiseidoh ji ahibouve, ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Mangkhosei Baite. Hospital a natoh ti dan chu nurse ahilou le doctor ham tia. Namin ipi ham o sopi, namin hingsel, angaisel chu. Aleisia jong ipi hi nahet lou lai, LHS a kan het nahi. Oh, LHS a kan het nahi. Kipa um e sopi Mangkho, sopi Mangkhosei. Kei hi hospital a, a background chu saupi aum in hijongle, ga chomlam tah a ga sei dinga, het bei dinga chu hospital a hi, a doctor jong kahipon, nurse jong kahipon, insurance langa natong kahin. Chule kamin hi Thangboi Doungel ahi, min eikouna hi Thangboi Doungel ahin, kamin tah hi hile, hin seidoh ta tange. Kamin, min eihetna hile, Thangboi Doungel tia eihetna hi. Chule LHS hi masang jong jong kahin hilchil tan. Abang bang chun, nasatah a, ipi ham, koudoh thupi tah a, ana gel jong aum, ana um jin. Ahinla, hiche LHS hi, hiche channel hi news a kahin bol masanga hi, family a, ana kibol ahin, hia chu LHS ti hi kana min putsah ahin. Hiche hi kachapa, atahpa, amasapa min hi kalah ahi bouve. Lamgunsem Home Studio tia hi kana minsah ahi bouve. Tua hi news a hung kilut phat na hi, hiche galah mang ding chu nomthei kasah lou jeh a chu Kuki Times prefix a chu LHS hi kaumsah dan ahi. Ti jong chu themkhat hethem lou lai ahilou vai le, ana lungdong jong mi tampi ana um jiji chun khatvei clarify kahin bol kit ahi. Mamang Haokip. Saibol lang thu aboi jeh in viewers ho Pathen henga kineosah tah in tao u hiute, Pathen in phatthei naboh u hen nabon un. Henge, adih e sopi Mangboi. Hiche chu ahi, injon jong kahin sei tan. Boina hi ichan gei ahin phah diam chule, phatlam vang hi ahin mano ding hi tahsan um behseh pon ajeh chu, kholanga ijakai bultupa hin, tuni khoa news a jong chu imu uvin, national news ho toh interview aneina chun, Manipur gamsung ahin, security issue a chu aum nom nom nauva chu koiman akham thei lou ding ahi, um diu ahi, tia hi chan geiya ana phondoh ahitan. Ahinla, eiho chun kiumsah nom lou. Ajeh chu itobang thilsoh um hitam ti chu ihet jeh uva chu kiumsah nom lou. Alangkhat a chu aman jong hiche masanga thilsoh ho chu aum thei jeh a chu amaho ding chu akivet kit uva umsah tei ding ti hi lungput ahi kit in. Alangkhat a eihon jong eiho ding ivet uva ajeh chu hitobanga phat masa a um ho chun eiho dinga, iti sei diam. Manna ahilou vai le, eiho a dinga kipalna thei tampi hin boldoh thei ho chu, igamsung uva aum uva, agam neite, agamsunga cheng ho kipalna thei ding ho chu akanpoi tia hi ina jah da u hin, alangkhat a kholanga hon um ding ahi ati kit lai tah uva chu, hiche kigel lhahna thei cham ahilou vai le, boina chu um da hen ti uva le, khat penpen chun agel lhah ngai ahin, ahinla. Tua chu hitobang dinmun chu aum thei lou va le chun, boina vang hin phatlam ahin mano lou ding, nasatah a hi hung boi thei ding dinmun ahi jeh a chu, kigotna vang hi nasatah a inei diu vang hi angaicha mama khat ahin, adeh in tuni kho jong chun news a kahin phong, news a kahin phong man pon ahinla, thumbnail a chu ina mu diu ahin, numeite panlah ding dan chu, itiham khat a aboi behseh a jongle, eiho chu malcha pom jong lhut thei, malcha pom go choi a, hoilai ham khat a hal a, akhu a jong lhut thei ahilou vai le, malcha pom tui jong theren thei, ipanlahna thei u chu kati na. Hitobang ho a kon a chu kigotna hi thil dang dang a, ahinla, amaho toh kinotona dinga vang hi moltum ahilou vai le, ipi ham choi vang hi, numei ho le sepai ho kah ahi teng le vang hin, hiche hi kibol da thei le vang chun pha ding ham ti hi kadeisahna jeh chu, hitobang ho hi ihin man khah uva le amahon khutlhana thei chance a ahin nei thei kit u ahi jeh ahi. Hitobang hoa kona vang hi themkhat ikangse leu hen vang chun amaho dinga hung chu, mi khat chun ichan gei ham khat a moltum, imacha choi louva khut ahin lha uva le vang chun, ichan gei a vang chu melse in, chule tuni kho vang chu, ichan gei a itia kona vang chu, khut lha uva, numei ho kisan a sangkhol a bol keh uva hichan gei ho vang chu nasatah a melse hitobang ho hi muntina vang chu thethang dinga phatah ahin. Hitobang chalona nei ho hi action la ahina dinga hi nasatah a pressure vang pe ngai ti jong hi kaga phondoh nom ahin. Ahinla, ihin sei ma bang a chu muntina um, hiche YouTube channel ana ve jing chule subscribe member ho jousen jong i umna cheh uva hiche i gamsung u Saibol muna dingin Pathen henga thumna neiu hitin. Chule hichea hinlo teitei dinga kigel lhahna hung nei a hung ho khat thusah dungjuia hung ahiuvin. Hijongle amaho dinga hung hi Pathen henga tao hitin. Lamkai ho ahilouva ahile amaho pu ho chun Pathen in alungthima thu asei a le, kikhelna um thei ahin. Ijat gei ham khat in boina sempa in thusahna nei jongle Pathen in natoh tengle mihem in apel theilou ahi jeh chun, i umna cheh uva hoilai muna um hijongleu hen Pathen henga taona thumna aneiu hite ti jong chu avela tepna kahin nei kit ahi. Sang Reikim. Talom long. Na aw kija jing ke ati ti dan in. Na mel kimu lou tun kamu tai. Kipa um e nang jeh a thu le la kihe jing. Kipa um e sopi Sang, hiche hi ka live hi kasei khel lou le thum le li nga lang ana hi mai thei ahitan. Hijongle tuni kho hi amasapen a nanga dinga kamel namu masat pen ahi jeh in, kei jong kakipah in, neihin support jing uvin ti jong chu taona kahin nei kit ahi. Sangpu Kuki YouTube. Sopi damsot o. Mipi tina. Mipi le lamkai ho kikah a kiginmona hi ipi pen ding hitam, nang hetna, nang het dan le na ngaidan na lunggel hin share o. Mipi le lamkai ho kikah kiginmo tona hi. Tuchan geiya vang hi atamjo vang chu lamkai hi, lamkai jouse chu mipi in, ipi ham, trust deficit anei jong chu hi sampon tin, khat le ni lhahsam jeh a jong chu, mi tampi hin lamkai ho jouse tia hi ana gel kha jong um ji hithei intin. Alangkhat na, lamkai le mipi kikah a kitahsan lalna iti tenga le hin, lamkai mipi in direct nga access abol theilou lamkai ahilouva ahile mipi in, mipi lungdei banga, mipi thusah banga lamkai chu aumlou tengle vang chun hitobang chu um thei ahin. Hinla, hiche kikah a ong hom, ipi ham gap um pa, ana um kha jongle, kei gel dan a vang hi, lamkai kiti hi mipi jaolouva chu lamkai um theilou ahin. Chule mipi chun lamkai alhen ahin. Hiti ahi jeh chun lamkai abulpen a vang chu lamkai le mipi kikah a ong hom ti hi aumlouna dinga hi lamkai kilhen dan jong hi a main pan a, amasapen a lamkai kilhen dan pa jong hin ahin poh ding kagel in. Ajeh chu lamkai kilhenna hi mipi in alhen ham, ahilouva ahile kiloikhomna selective ma kibol ham ti jong chun apoh ding ahin. Itiham khat a lamkai kilhen dan adih louva ahile vang chun kivaihomna jong chu hung lhasam thei. Chule mipi ho le lamkai ho kah jong chu kihetthem to louna, ahilouva ahile tua ihin sei u trust deficit, mipi le lamkai kikah ti ho chu hung umdoh thei ding ahin. Ahinla kilhenna democratic tah a mipi in adei tah a alhen khat chu mipi in tahsan lalna anei kha kit a le chun hichu mipi mitmona hi kit e kati nom in. Ajeh chu tahsan tah a ilhen khat, tahsan tah a ikilhen ahi tah a, ilhen pa chu itahsan kit louva le hichu eima mipi themmona hung hithei ding dinmun in kamu in, hiti ahi jeh chun achom lam pen a simple tah a gasei dinga chu lamkai le mipi kah a kihetthem to louna ahilouva ahile a-ong hom lai aumna lou dinga hin amasapen a kilhen dan election hi adih angai jin. Hichu chu ahung dih thei teng le ijakai hi hung cheto ding, chule ni kikah a chu boina ahilouva ahile adaltan umlou ding ahi ti vang hi keima tahsan dol a chomcha kaga sei ahi. Helhun Sitlhou. News bana thu mantam nahin seiji ho jong ngainom aum ji. Aban jong hin bol jom jing o. Kipa ume sopi Helhun. Adeh a news ho hi ahile eima in news hung kikhol khom a, hitia chu edit hung kibol a, angai ho dinga ngaina thei ahilouva ahile adih ahilouva ahet diuva lompa chu hung kiphongdoh ahin. Ahinla thu mantam kiti pen vang hi Pu Henkholun Doungel adeh a, ama a kona hi thu mantam ho hung kiphongdoh ahin, chule atamjo hi Eimi Times editorial notes a kona hung kiphongdoh ji ahi ti jong chu mipite hetthei dingin, hichea hin aphongdoh hi kei kahi, aphongdoh meimei hi kahi bouvin, credit hi Eimi Times editorial te abonin credit kahin pe nomin ahi. Mangboi Ku Haokip. Adih e, Sir pa, nam nachoisang e. Kipa ume, hiche hi ahi e. Inam puna chu hiche hi bouve. L Thangboi, koi pen ding tam? Hoiya na um hita? Tuhin koi pam khat keiho khoa pa thusei hile, ka room sunga ka um e. Anopna kahin sei e. Tu le tuhin mun chom beh khat a ka um e. Ka umna hi sensitive tah ahin, hin seidoh da tange. Ka chapa jong hi ahung nom thim in, ka chapa jong hi hin jamsah ta ding e. La kikhai chu, hung kila di chana la kikhai den chu. Aha. Cha ha. Ai, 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 ai. Ha, cha. Ka chapa jong hung be bu. Ka chapa hung jao nom e, in jui jui jing in. Papa, ta ba. Papa. Tu, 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 tu. Naomi Baite, sopipa, Pathen koma tao popo te. Pa Pathen. Dubai news, message kan sim le cha. Ama thu thu hi mai tante. Ka Kakipah e, kum thah a Pathen Pa Pathen in akhut ajahna dingin taona tilou ima dang aumpoi. Hapanin hung pang o, damsel in mangpha. Kipa ume, sopi naomi, nasei chu adih e. Hiche chu ibol thei pen u ahin. Nang jong mangpha o. Chu pe o boy. Chu na, na. Nga ho ve ta o. Chu, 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 chu. Abana, Achon Chongloi. Kipa ume, tuni hi namel kamuna masapen ahi. Namel hoijin, nathusim jong kangainom e, hung machal jingin. Kipa ume, sopi Chon Chongloi. Phatseina neihin nei chu kei jong kakipah lheh in, neihin tosot jing uvin ti jong chu temna kahin nei kit nahi. Papa, ta boy. Hello. Hello, ta. Kam ka lou ding. Hello, ta nga. Helun Sitlhou. Tulai eimi YouTuber khankhat in ama channel promote bolna ding, like, share, subscribe, view ha muna ding, nam thu le la, lim ahilouleh video asuh viral jiu hi thil deium lou pen khat ahi. Please highlight this. Henge, nasei chu adih e. Eima jengin jong hitobang ho hi news ahilou vaileh video ho hi ahung kimu jin ahinla, khonunga aboi thei ahilou vaileh, nam a dinga ahilouleh mi khat a dinga jong chu aboi thei thil um akihet jeh chun hitobang ho hi ana kibol poi. Chule adeh a tua YouTuber thah iti diu ham jong chu kasei nom pon, ei jong YouTuber thah kihin. Tua hi ami jouse, ami lip phone choi, smartphone choi jouse hi YouTuber hithei, chule adeidei asei thei, ti khang khat chu ahung hitan. Hiti khang khat a chu mi hitah jeh u hin, akoi chu koiman akham thei ahipon, amavang hiche hi eima cheh in, hiche bol thei ahi, bol lou thei ahi ti pen hi mimal thil hetkhen theina ahi, eima cheh in kigel lhahna ahilou vaileh, thil ahung lhung ding le thil umdan ho hi ihet them uva, adeh deh a, hiche ho hi akisei a le abang loi chun comment ngailou tahtah bol jong aum jin, ipi jeh ham tile, ei chun gelkhohna neitah a khonung le tia hi isei a le, khonung ding gel angaipoi, tia hi. Ama mi khat ding kigel pa chu, ading kigel pa chun ading gel ho themmona hin nei jong aum jin, hiti khang khat a chu um akihi tah jeh hin, thusei le sah jong hi adeh a, thusei thei, hetgilna nei ho dinga jong hi, khatvei kumkum le vang hin, kei mimol lunggel a jong hi, thusei le sah, thasetna ahilou vaileh, lhahdaina jong hi um ji thei inte, ti jong hi lunggel kanei jin. Nanghon itobang lunggel nanei diu ham vang chu kahepon. Ahinlah tua sopi Helun in nahin sei vang hi kadeisah thou e, ajeh chu i channel khat khansahna ding meimei a chu, video khat ahilou vaileh khat a dinga chu kipalna thei ahilou vaileh khat a dinga boina sona thei ho, ki viral sah ho vang hi bolda thei leu hen ti vang hi deisah ahi. Lungsetna. Bana hi Boinu Ji. Audio tape chungchang vang hi masang jep chun court in kholna nei dingin ahilou vaileh phatsahna, kholna nei dingin phatsahna ahin nei uve kiti hi akijahna ana sot jep tan, ahinlah tuni chan gei hin anung thu hi akija kit tapon. Alangkhat a chu, hiti kisei hen lang hile, tulai a thilsoh jouse hi political issue toh kikaimat thil ahi jeh hin, hitobang khang khat chu ahi jeh hin, ihetsoh kei diu ahin. Ningkum a election a jong Delhi lah vel ho banga chu tutua center a thanei ho, a galut ho chung thu chu kikhol be lou. Ahile, amaho henga gachomlut lou ho chung thu chu nasatah a kikhol a, themmo channa thei chu themmo achan uva, hitia chu nasatah a ana kihe ahiuvin. Hiti tobang khat a chu, itiham khat a kivaipohna dinmun hi, ipi ham, kikhelna khat ahung um thei a le vang hin, hitobang hong hi lekha um ahi jeh chun, kum ijat chi hen lang hijongle, kum ijat ham khat chu avaihom sung uva hin pon kikhu den jing jongle, nikhat le ahung lhahsam nikho le vang chun, hiche ho hi hung kiphondoh thotho ding ahi ti vang hi tahsanna chu kanei jin. Ahinlah, ichan gei a hiche chungchang a hi ma hung kila dam ti vang chu ken jong hetna kanei poi ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Abana hi Sangpu Kuki YouTube. Igamsung u dinmun, igamsung u dinmun, Saibol lang hi ichan gei hita, lamkai pu Saibol lang isopi ho video akimu chu ipi la kibol thei lou. Kapuna tho hi Pathen in umpi jing tauhen. Pathen in umpi jing tauhen, Saibol lang sopite jouse. Ahi e, mun chom chom a um ho dinga hi ima bol thei kinei lou ahi. Ahinlah kapuna e ti, kalval a bol thei dang kanei poi kiti jong chu seikhel khat hidam katin, ahinlah ibol thei diu pen chu taona ina kop diu, taona ina neipi diu vang hi amilip koi jousen iumna cheh uva, hoilai a um hijongleu hen ibol thei pen u chu ahi jeh hin, sopite ho a dingin taona ana neipi u hite ti jong chu iga phondoh nom uvin ahi. Henge, tunia thilsoh umdan vang chu pasal akihi jing vanga kipo jou lou ahi. Chule adeh a, amun anai vel a um, gamsung vengbin a um ho deh deh dinga chu nasatah a ipi ham khat kila bang liu diu va hi lungchang akoina diu, lungchang akoina ding ahet lou mei thei u ahi. Hahsat di dan chu. Gal a video kimu ho bon, imuna muna ilungchang akoina ding kihe lou ahin. Akhutia le chun amun nai vela um ho chu moltum choi ho chu akhut u ja ding ahi. Hijongle, lamkai ho a konin jong kihouna um ding, chule hitobang hin tohgon akinei jin, tia, adeh a tu langa konin jong lamkai hon mipite lhamonna le panlah ding dan malama tohgon ahin seiyuvin. Hiche jong chu ikithungai nau le mailama ihatna diu jong ahin. Tuchan geiya vang hi, hichan geiya thu um hitam ti jong chu kholna akinei naipon, ipi hile jing nikho news ana ngah meu hite ti jong chu kahin phongdoh nom kit in ahi. Kipa ume, Alto Thang, nachapa amel ahoi jeh in nachapa. Kipa ume, apa kilo mei thei hi. Apa kilo hin lou ding mo. Mel hoi thei le. Mimin Khongsai, nakilom e. Kipa ume, sopi Mimin. Naomi Baite. Sopi, ken kana mu lou hi kha inte, nathusoh kangai mama tan, tujan namel kamu le, ahoi je, ahoi poi tilouvin, pasal mel lhingset nahin, sopi kisonpi um mama nahi. Damsel un, nangho family jong damsel un. Kipa ume sopi Naomi. Atamjo a live hi ahung kibol kha lou jeh hin, i family member, YouTube family member ho toh jong hin kimuto louna, ahilouva le kihettona lou, kihettona jong hi ana um be ji pon. Ahinlah khatvei vei ga kimusah jong hi, khat le khat ikimuto teng le kihetna jong ahi ti jong chu kei ngaidan ahi. Chutoh lhon chun tuchung Nagaland lama, Athibung lama kana kal sungin, hiti, ei chu mi jong ana kihe be lou ahin, hijongle khosunga pate dol, pute dol, nute dol hon news ana ngai a, eihin khohsah a, chule eihin support jing minu, chule pute dol, pate dol, mi tampin kipapina eina nei u chu kipa um kasa lheh jengin, tuchung Songlhuh khosung kana sutlutna a chun, mi tampin kipa thu khosung mite, pate hon eihung nei un, adeh in cha jong ahung om kit un, cha jong kadon khom un, kihoulim khomna jong kanei un. Kei chu sotpi um thei kahi lou jeh chun, ajing jing kahung kile uvin. Songlhuh muna um hiche YouTube channel hin support a, chule keima eihin ngailu a, pate ho jouse, pite ho, nute ho, pute ho jouse chunga nei ngailut nau le nei khohsah nau chunga tuni khu hin live kahin bol toh lhon in, family dang ho, mun chom chom a um ho jouse chu henga jong hiche kakipana thu hi kahin phongdoh ahi. Hijeh chun, mun chom chom a ikimuto nau um a jongle, ken kana mel kha, kana mel het talou ahi jongle, eina het kha hon lungset tah in, hi, hello, ti beh in kihou u hitin, ikihetto a, ikimuto a, ikihou teng le hin, ikingailutna jong hi sang jep ji ahi jeh chun, ana kihetto jiu hite, ti jong chu ka family member ho jouse henga tepna le taona kahin nei kit ahi. Sangpu YouTube, Sangpu Kuki YouTube. Saibol lang frontline a um jouse, sopi ho. Kisuhkhahna thei hem le thal lah a kon Pathen in hin veng bit hen lang, melmate a kon jumna eipeh tau hen lang, galjona joh eipeh tau hen, Pathen in umpi tau hen. Amen. Kipa ume. Taona thucheng ahin, sopi Sangpu chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Helun Sitlhou. Esan ten muntina Thangkul eidopeh lele u ahin, ahithei chanin lunghan lungnat manin Central Force ho hi kisuhkhah pou te, Central Force ho toh boina ho hi lamkai hon aseitoh ngah hat mai u hite. Sopi Helun in nalunggel nahin sei hi adihna chang le, chule tutu dinmun a hi angaikhoh khat jong ahi, kati nom in ahi. Ajeh chu lungset, lunghan pehna hi thil akibol a, thu kisei a le hin, iseikhel jong, iseikhah chang khat lah chu, iseikhel chang get chang ko ana jao thei ji ahi jeh hin, kampao dan chule natoh dan ho jong hi ikichih thei vang hi apha in. Alangkhat a koiham khat chun pasal salou tah a sei jong um mai thei ahi. Hitabang lunggel, hitabang a mi tampi in gentheina, ahilouva le kitohkhahna, thina thei dinmun chan gei kitoh tah a iti dan a tia hi lungna tah a, dima hai a hinkho mang jong tampi um diu ahitan. Hijongle mihem hi ilungchang a chu cha ding ahin, ahinla hiche emotion pa hin ilungthim a kona hi, apetpet na thil hung lhung a kona hi, natoh, ahilouleh machalna akinei teng le hin, bolkhel jong ana tam nom ji e, ti jong hi ilamkai hovin ana sei jing ahina banin, eiho jong, nam mite ho jong, hangsan tah le dat tah a, ipanna thei chan uva, itin thei chan uva hi, itin uva, iti ham khat na lamkai hon vang, hei khai e, tu vang hin hiti dei tai ti khat chu lunggel lhuhna ahin nei teng uleh, ahithei mong mong tapoi. Tua vang hi hiti ding ahitai ti khat chu ahung um thei teng le vang, aumlou theilou ahipoi. Hiche jong chu aum thei ahin, ahinla thil hi akhin dan pa hin apoh ahi jeh chun, hin lungkhao khi jep diu pa hi, ken jong supplement kahin bol nom kit in ahi. Kimneo, Lunneo. Kaden nalim kamu a pat. Kaden nalim kamu a patna. Sorry. Kaden nalim kamu a patna ahi. Oi pu, hung machal, hung damsel sel in lang, phatah in thusoh hin sim jom jing o. Kipa ume sopi Kimneo, amasapen, tuni khoa neimu masat pen na ahi jeh in kipa thu kahin sei in chule, henge, nge. Taonan neihin geldoh jing jiuvin. Mihem hina chu adeh a news hi, mipi a dinga ahitah jeh chun news bol ho hi adeh dia, abang chun imacha agel lou mai thei ahin, kei gel dan a vang hi thupi tah a kagel ahi. Ajeh chu adihlou hung kisei kha le chun mipi kipui koi thei jeng, adihlou a kipui kha thei jeng ahi jeh hin, hiche jong hi very important ahin. Chule damtheina angaicha in, damtheina aum, alhahsam teng le hin lunggel aum thei poi, lunggel aum thei lou teng le hin hiche ho hi kimason thei lou ahi jeh hin, damtheina ngaichat ahi bana, damsel dinga neihin thumpina kipa thu kahin sei kit in ahi. Minthang Tervum. Seitam ding umpoi. Kap dingin hin ngaito uvo. Sopi, hitobang jong chu aumlou ahipoi. Um tei ding ahi. Ajeh chu dinmun in apoh ahi jeh chun, athu a hi thilsoh ahin, ahinla thu a hi akichai thei lou teng le, thu a kona chu hitobang ho chu hung pot thei kit ahi jeh hin, ipi hile, lung ana khao khiu hitin, idih mo, ana kidop jep nalai u hitin, lamkai hon ipi ahin sei uvem ti chu ana ngah hamham u hite ti chu. Adeh in tu le tua gam ngah a um, ja um tah sopi ho ahin, chule naivel a um ho, chule mun chom mun chom a um, igamsung u vengtu a um, gam ngah ho jouse henga taona kahin nei jin. Chule tuni kho hin, adeh a, tuni kho a kisuhkhahna nei numeite ho, chule adeh a hangsan tah a panla numeite ho jouse chunga kipa thu channel min in kahin phongdoh nom kit in ahi. Hangsan tah a panlah nau, chule kitohkhahna, ahilouva nasatah a machang ho jong Pathen in damtheina hin peuvin tin, ol ol in lou them ho jong Pathen in phatthei hin boh in tin, adeh a ha serious ho jong, adeh a tua mun chom a kipodoh isopinu ho jong, Pathen in lampi hin kong in tin, akhomu theina jong masanga banga ahin mu thei kit ding hi itaonau ahina banin, tu le tua amun lama um numeite ho jouse Pathen henga taona jong ana nei kit u hitin, hangsan tah a pan jing diu hi ikitepnau nom pen chu ahi. Naomi Baite, sopi khang kikhel val ta, adehset a kum 10 masang laiya chu Christmas le kum thah, kum hei phat le lenkhom ha bol lou kho chu anom lou akitin, tun vang lenkhom bol kho chu mingol asoh tai. Kikhel lou, akikhel lou Pathen bou ahi. Sopi Naomi in ahin thusei hi thuchih alut lheh in adih, khantouna hi lentho ti diham chi hitalouvin, lentho hitale akilom in, tukhang a hin. Injo a kahin sei ma banga chu, tukhang hi khantouna amachal dan dan chu, smartphone choi jouse chu ipi ham khat hithei jing, ahilouva ahile tulai a hi i umna jouse, ahilouva ahile Mi jouse, nang chu, kei chu, ipi thupi tahtah hi hijongleng, ideidei, ibol thei thei chu, thil khat kihi thei jing kom, itup tup kihi thei jing kom khat, khang khat dan a chu um ahin. Ibol khel a le tua hi media chu, social media hi, ipi ham khat chu nabol khel a le, vannoi a second khat kah a, minute khat kah a thang jing thei. Hitobang khang khat chu ahi tah jeh ahi, chihthei tan vang hi ngai mama ding dan in akilang in ahi. Henge, nasei ma bangin, khang vang hi nasatah a kikhel ahitai, ti jong chu kahin seidoh be nom kit in ahi. Mangkhosei Baite. Sopi, news sim ding mong mong a nahung pen hi ding ham, nahung pen hi ding ba ha. Nabol fuh dan dan hi. Nikhat le nang o ijah lou le anop mo ji dan. Sopi Mangkhosei Baite. Kipa um e. Neihin ngaisangna le neihin ngailutna ho hi aman tam lheh in, ipi ti kahin le donbut dam, asei ji kahepon, kakipah e, hin ti jing kate. Neihin ngaisangna bana, mailam a jong neihin tosot jing ti jong chu nahenga taona kahin nei ahi. Chu chun Chongloi. Chu chun Chongloi. Sir pa, nachapa chu ahoi kei ji, amin ipi ham? Kipa um e sopi chu chun. Kachapa hi chu aneopa ahin. Amin hi Joshua kasah ahi. Eimi Boboi. Thusei them ho le mipil hon kisei ong di, amimo jep jep kisei ong e. Thusei them ho le mipil hon kisei ong, mipil ho ati dan. Thusei sopi Boboi in ahin sei hi. Thusei them ho le mipil ho kisei ong di, amimo jep jep ho genthei di. Amimo jep jep ho toh genthei di. Jong po a ikipoh u hi tu chunga ingah diu tam kiti a. Sakhao, sako po a kipoh di lamkai hon hin gong loi. Henge, lamkai hon, ijakai hi, mipi a ding hen lang nam a ding hijongle, kum ni hung nai lam ding hita. Atil a bul a pan a, pan ahin lah uva, hichan geiya pan ahin lah u hitan. Tuni chan geiya hung hi, nam mite a dinga hi, pan ahin lah jing na ban uva, tua jong hi ahin lah jom diu hi, ikinep nau chu ahi jingin ahi. Sangpu. Acha. Sangpu Kuki YouTube. Sopi, ipi jeh a media nalunglut a nahin bol ham? Chule media lampang nahin toh a pat a hi inam sung uva ipi pen a ikhantou uva mo? Kipa um e, sopi Sangpu, nahin thudoh chu, Doh dinga, kei mimol hilouvin, hetna nei ahilou vai le, YouTube a jong, amachal mama ho, alolhing tahtah ho doh dinga kadeisah tah khat neihin dongin jongle kipa um kasah in, media hi, lunglutna chu kana neipon, ahinla, tu galpui masanga hin, neo neo chun family a ahilou vai le thil hi, media khang ahung hitah jeh chun, neopen a gasei dinga chu phone memory a kikoi jong chu thil khat chu mang thei. Ahilou vai le phone aset le mang thei thil khat ahi jeh a chu, amang thei lou ding ahilou vai le hiche media, social media aum sunga aum jing ding ti tabang lunggel ahi. Amang thei lou ding, insunga kin kimanna ho, ti ho vel ho hi, video kana kap jin, hiche chu kana koilut ji ahin. Tuti tah a chu thanopna jong chu kanei ahipon. Hitia chu hung kiche che ahin. Ahile, news a kahung lutna hi imacha dang ji ahipon. Hitabang hin YouTube news kibol intin, min jong eihin tosot intin, eihin ngaisang intin, ein jong hitabang ho hi kibol inte ti jong hi lungin jong kana gel pon, kagel nan jong ana pang pon. Hijongle phat ahung che chen, ningkum a chun, sorry, tukum ahi. Tukum kumbul langa chun, kei kapa hi news ngainom tah mi khat ahin. Ahile, boi masanga pat a hi ama hin radio, Meitei thusoh ho ngai jing mi khat ahin. Ahile, radio keu hilouvin smartphone ahin choi le, hitia chu Meitei ho news ho hi phat chenga ngai jing ahin. Ahile, boina ahung kipan tan. Boi jou a pat a hin, a news ngai ho hin ana lungkim jou tapon. News angai ho hi thilsoh chu la kihe mama. Ahinla, a news phong hon, Meitei ho news a kona thu kija toh, amuna reality chu akibong lou tampi ana um jin. Ipi ham tile, khulanga thil khat soh, akang khat soh, ahile news a hung kiphong teng le asan ahi kiti ji. Ahi chu chu ama hin ana ja nom lou e. Hitabang ho hi ahung kiphong ho hi ana ngai jin. Ahile, jouse ho hi ana ngai ngai jing, ahivanga chu lunglhai lou. Alunglhai lou vanga chu ngai ding dang nei lou. Angai thotho, ahivanga chu alunghang hang jing thil khat hi ana um in ahile kei jong hin, au ti le ti hin, kapa ding ngaitona ahi. WhatsApp news a, WhatsApp a group tampi a news hung kiphong ho hi, WhatsApp a kona chu ahen ahi tah jeh a chu mit kisuh lou hi jeh a chu, ipi ti sei dem. Group group ma thil hung kipost abang le chun group ni le thum a hung kipost news khat chu avel vel a hung kiforward le le ana um nom jin. Hitabang ho ana um ji jeh a chu, hiche a kona news hi chu WhatsApp a kona chu hin lah khom ding, simdoh ding. Hiche chu aman angai teng le, ipi ti sei dem. Lupmun hihen lang, ahilou vai le tomun hijongle, WhatsApp a kona news chu aphet le le ngai talou. A group ma, khat group, a group khat a hita chu alut le le a, asim genthei tah a, ahol le le ngai louva. Hiche news ho sese chu mun khat a, jun chela angailhah ding pa hi amasapen a kahin tup ahi. Anina a chu, kapa tobang a hi news ngainom, news ngainom tahtah, amit kisuh talou, ahen lang ho, smartphone a kona, WhatsApp a kona news phet le le, hol le le, bol hahsa ding ho dinga jong hi phachom thei ahi, ti khat hi, just phat chomkhat na dinga bou ahi. Hitobang lunggel a kona chu, kahung kipat na, kahung thanop doh a. Ahile hiche kahin bol a le hin, mi tampin, ngainomna le, tosotna, support na hi, eihin nei tauvin. Hiti ahi jeh chun, ahile hiche hi akibol a le hin, long term a ding hin ahithei poi ti chu kahin gel kit tan. Hiti ahi jeh chun, hiti ahi jeh chun ken jong long term a ding hi kahin vet na ahile, WhatsApp group ho meimei a chu reliable ahi theilou ding jeh chun, news chom chom, holna hi kahin nei in. Hitia kona chu hung kimachal chal a. Amasapen a chu, Eimi Times, editor toh hin kahung kihou man a. Amaho paper hi reliable ti chu print media ahi tah jeh a chu editor khat um a edit abol a, phatah a amin avetsui a, ahin tahdoh lekha ahi jeh a chu. Hiche chu kibol le, hiche chu ipi ham, long term a dingin ahithei tia hi kana bol ahin. Ahile phat chomkhat ahung che in, ahile boina neo neo ahung um tah jeh chun, office langa konin, jom talou dingin, hetsahna eihin kinei tah jeh chun, aboi khat le ni aum tah jeh a chu. Henge a khutia le tia chu keiman jong. Iti November hung hi diham. November a pat na chu kasei khel lou le October ham, November ham khat a pat na chu hiche Eimi Times paper pa hi hin sim talouva. Keima own a, keiman news kakihol a, edit kahin bol a, hichea kona hi kahung machal ahi. Tuhin, ipi ti sei diham, thanopna, a channel hi themthem ahung kihet them tah jeh hin, thanopna kahin nei kit in. Alangkhat a media lhahsam nau pa hi, kahin muchen in. Inam sung uva ilhahsam nau hi, media vang hin ilhahsam uve ti hi kahin muchen doh in ahi. Ipi jeh inem itile, news ho hi akivetna le hin, atamjo a, mainland langa national news ho hi kivetna le hin, igamsung uva thil lhung ho, adihchet lhung ho chu national newspaper la hung kiphong ho hi, Meitei ho reporter hina, Meitei hon athu chu national media ho henga report abol jiu ahin. Hiche langa thilsoh toh, kholanga report pe hon akibah lou ho hi ana um jin. Hiche ho hi media lam ilhahsam nau ahi kati nom in ahi. Ajeh chu eihon chu reporter nom hita leu hen, amuna thilsoh chu adihchet chet chu isodoh thei diu ahin, report ibol thei diu ahin. Ahinla hitobanga national lama news ahilou vaile, channel um ho toh link nei ahilou vaile reporter i um lou jeh uva hin. Henge tua hi khat le ni jong chu um mei thei inte, ahinla atamjo hi reporter ilhahsam jeh u hin, ithilto ho ground reality hi midangin gal a kona aja a, ahilou a alungsuhto a kona report ana bol jiji u, ahilou vaile ngaimo tah a gasei ding chun, igalmite khat in, ichung thu khat koma report abol ding chu iga gel a le, ahithei lou beh ahi. Hiche chu ipi jeh ham tile, media a ilhahsam nau ahi kati nom in ahi. Ikhantou nau vang hi, media ti diham, YouTube bolna langa vang hin, tukah lah hin nasatah in ihung khangtou uve ti hi, kaga mudol khat ahi. Ti chu hichan chu, Sopi Sangpu in media chungchanga ahin thudoh kahepoi. Na thudoh banga chu kahin donbut hinam chu kahepoi. Keima lunggel ngei dan dan kahin jep lha mai ahi. Hoineo, kapan thil asei got intin aseilou. Niseh a na thilsim angai ngai jing. Sopi Hoineo, hin seisah o, kahin ngai ding ahi. Hin seisah in lang kahin simdoh ding ahi. Pa chun ipi asei nom ham. Lulun Haokip. Sir pa hung machal jing o, thusei na them in, na o jong angai ji. Kipa ume sopi Lulun, kipa ume. Roman Kuki. Esan ten, chule Central Force hon eibolnau hi ahoi tapon. Eihon ikap u le Central Force hon ikap uve tia operation bol ding ti hi policy ahin chingthei ute. Henge, adih e sopi Roman Kuki nasei chu. Amaho kap lou nauva jong, hiche Saibol lang ahung kipat na hi ga kile vet hen lang hile. Mi attack hon Phaicham kham sunga pat na, Phaicham langa pat na mi hin attack uva, ahung ki attack na bon operation bol ding ahiuleh, kholna imacha kinei louva. Aki attack te kom, thinglhang lang kholna nei ding ahilouva ahile, Central Force ho tousah dinga lunggel kinei chu, ipi lunggel ham ti chu, mi jousen, angol pen in jong ahet ding ahin. Hiche bang chu mi kichepna hi, injo a isei ma bang uva chu, muntina hi thang nasatah tah eikampi u ahin. Hiti ahi jeh a chu nasatah a ilungkhao khiu amasapen in angaijin. Anina a chu, thusei lasah, media a ikipalna thei ding ho, thu chule video ho mo bol doh doh lou ding. Athumna a, lamkai ho toh kijamat to jinga natoh ibol diu, eima chama natoh ibol lou beh diu, ti hi idinmun u, hitobang critical condition a hi ipanlahna thei diuva chu, ngaidan gasei peh u ahi. Hitobang jong chu, lamkai hon pan hin la la uvin tin, ichan gei ham khat na ma ahin lah diu jong chu, lamkai ho chunga kinepna le tahsanna inei jing u chu. Ahina bana, mabana jong hi, lamkai ho chunga tahsanna mipin support ibol jing diu, iti ham khat na lamkai hon hung um jong um da in tin, mipi betray ngam ding ama le vang chun, mipi hon jong nasatah a pan ahin lah diu chu himai in tin, akhuti lou ngal a chu tuchan gei a vang hi lamkai ho jong pachat um in, kei mudan chan a chu mihem chu lunggel akibang pon, vetdan akibang pon hijongle, tuchan a lamkai ho panlahna hi amun amun hahsa lheh jongle amun mun a adal lut uva, amun a galut thei lou jong, hitia chu high level lang hihen lang, hoilai lai hijongle bol thei sei thei, toh theina mun jouse a hi pan ala jing un. Masanga seitho meimei chu hilouvin, amun tah a action, tahsa tah a kipandoh a, lamkai ho hangsan tah a apanlah nau hi mu thei dingin aum jing tan, hijeh hin lamkai ho chunga jong kipa thu isei uvin. Henge, mihem chu koima chamkim lou, chamkim soh kei u kihilou ahin, hijeh chun ilhahsamna um ding ahi. Ahinla, ilhahsamna le ibol inatoh ho hi lepto jiji angaiyin. Mi khat lhahsamna bou chu akibuipi a, athilbol anatoh, aphachom ho chu akigeldoh kit lou le, hiche chu eia dinga lhahsamna khat ahi kit ahin. Hi kit ding ahi jeh chun, thil hi lepto jiji hung ngai ding ham ti jong hi ngaidan kahin seibe kit ahi e. Sangpu, kipa um e. Sopi, na friends ho koma ipi seinom le tilkhouna nom nanei em o, chule frontline hero ho jouse koma jong seinom le tilkhouna le thumop nom nanei em o, mipi panlah khom ding dan jong nangaidan hin sei o. Aboncha chun abul langin jong athemthem in ahin tongkha soh kei in. Frontline langa ho hen lang, mipi ho panlah ding dan ho hihen lang, ka friends ho, ka family members ho hin tinge. Friends ho iti le chun agamlha jep in. Family member kiti le ahung close jep in. Ajeh chu keia dinga tahsa tah a ka umkhompi, ka family banga kagel, ka YouTube subscriber ho hin, nangho jouse hi keia dinga family member nahiuvin. Ajeh chun hiche ahung kihonpi la pat na, tuni chan a eihin support jing uva chule, adeh a news ho, video ho share eina bolpeh a, nang jal a mi tampin hiche channel ahin chutlutna chule ngailutna ahin nei thei hi, nangho share eina bolpeh jing family member ho jal ahi jeh in, nachung cheh uva kipa thu kahin seijin, chule nangho jal a i channel u hi hung khangtou a, nikhat teng le nampi a dinga manchah thei tah khat, nampi lunghemna, kipana, ahilouva ahile thilsoh ho phondohna le tahlangna manchah pha nam gou khat ahung hi ding chu, mailama i galdot jing u le i kinepnau ahina banin, mabana jong eihin support jing un lang, chule i channel u hi nasatah a nangho panlahna jal a ahung khantou jing ding hi i kinepnau in phondoh kit u ahi. Chule frontline hero ho jouse le, frontline a ho ding hi hetna chu akinei pon, ajeh chu amaho panlah ding hi athupi pen a chu Or in or a chu Pathen songpuma apan diu hi i deisah pi pen u ahi. Ajeh chu i khut choi, ahilouva ahile i hansanna, chule i kithang-atna le i bol theina ho hi eia um a kona i kisun teng le kisung khel ji thei ahi jeh hin, Leng David in akisunna, Pathen a kisunna ana neina pa banga chu ga vetsahna ga sei dingin, David le Goliath hinkho thusim banga chu, Tu i dinmun u toh ga tekah ding a chun, eiho a dinga chu i dinmun u hi David le Goliath tobang a chun ga tekah ding hile, kilom mo behseh lou dingin ka gingcha in. Ajeh chu, eiho i kidoupiu hi ning khat bou ahi tapon. Alang alanga hung kikhomtu chule eiho hi chetu ding ti hisap ma um ahi tah jeh hin, hiche dinmun a hi i kisun nau hi i khut choi ahilou vai le i hina, i a um tibah kaina, i hansanna, i thilbol thepna le i kap thepna, ijakai hi i kisun kha val hin, i kisun khel diu ahin. Hijeh chun Pathen hatna sunga, i vaikun, i vailhun, i tou i dinna, i kimanchahna mun jouse a hi, danger na mun chule adeh a front line kiti chu, langkhat a jong, langkhat a jong danger na mun ahi jeh chun, hangsan tah a Pathen songpum a i pan diu pa hi amasapen a, ka nam, jaum tah gam vengtu a pang muntina um nam galhang ho jouse ka tepna nom pen ahin. Anina chun, kithungai pa hi athupi pen in ka gel kit in. Kithungaina ahilou vai le, kihetthemtona ho hi, i sung kah hi vai ahom lou teng le hin, hiche ho chu i suboi a hung pang a, hiche ho a kon a chu lhahsamna hung um thei thil ahi jeh hin, kisei ngaina jong hi, kithungaina jong hi, athupi in ka gel in. Chule, athum channa ahin, i umna mun adeh a tulai hi, khantouna hi asang lheh tan, adeh a tu chung gal seh seh a jong i mi jousen i het thei diu chu ipi ham tile, amilip in adeh a galmite ho chun aleng thei ho muvanlai ngen amanchah min, i umchan jouse, i kisinsah, i thilbol ho min amu soh kei a, aumna mun a kana min ana vet jing ahi jeh hin, lim geh cha i umna mun uva hi pan i lah jing diu hi akul in, phatseh in ka min phah jing in, abang loi chun ana jachim jong um mai thei tan tin, i umna uva hi hoilai ham khat a um ahile, khat chun guhthim a, hoilai noi ham khat a um a, chunglang a muvanlai leng hi um am ti hi kholna khat le ni beh hi um tei ji ding hi deisah ahin, hichun ipi vetsah ham tile, kiging jing in ka um uve, ahilou vai le, alert tah in ka um uve ti avetsahna ahin. Hijeh chun, lim geh cha i umna jouse uva, adeh a ka sei ma banga chu, achunglang, anoilang kiu ahipon, achunglang a, avelhi jong hi i um jing kei u angai jin. Henge, hiche jong chu athupi pen a, tilkhouna ahilou vai le, i het jing sau ahin hi mai thei in ti, jongle avel a remind ga kibol mong mong chu ahi. Chule adang dang, adang dang chu tampi sei ding um nan ti hijongle, hiche ho chu keima ngaito dan a, athupi a ka gel, ka ga tilkhouna nom chu ahin, seikhel lou mai le kingaidam u hitin. Hichan chu nam gamsung veng ho henga, i bitna diuva i ga kideisah u chu ahi e. Sangpu, kipa um e sopi, ka het nom le ka thudoh kichehsel a neihin donbut. Nang le na insung mite damsot uvin lang chule, Tua sangin jong na channel jong hung machal tou jing hen. LHS Kuki Times damsot hen. Kipa ume sopi Sangpu, tuni lha a, hiche live a dia, tukum sunga dinga, eiho a dingin, as a whole a chun, i nampi uva dingin, mi bang chun kum phalou, ahilou ahile, a mi phalou hi ding ham, a kum i ngoh diu ham, a mite phalou ham, akihepon. Phat chu, tuni khoa hi hung kichai ding ahitah jeh chun, jing nikho khu. Live hi hung kithah pat kit in, hung sao jep hin tin, hijeh chun hung kichai hi ding dan ahin. Ipi hile, phat jong ana gei jep tan, pung 10 val tan. Tu achaina chana, achaina lam chana, live a eihung umpi, eingailu, ka family member mi 30 val hi aum nalai jin. Nangho jouse chunga kipa thu kahin sei jin. Tuni khu, kum 2024 achaina nikho ahi toh lhon a, nahing uva kipa thu kahin sei le, tukum a dinga ikimuto nau achaina nikho, achaina jan, achaina phat chu ahi jeh hin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in, avel vel in nangho support jal a bou, tuni khoa hi na angsung uva kahung kilah a, hitobang houlimna ho hi inei thei u ahi jeh hin, avel vel in, nachung uva kipa thu kahin sei jin, chule tujan phat na, kipana jal a, ahilou ahile, ikihoulim nauva hi seikhel jong, mihem hina deisah val jeh a seikhel jong tampi ana um thei mei thei ahi. Mihem akihi in, isei ho hi, igel lou lam beh beh ana kiseidoh jong aum nom jin, hiti ahi jeh chun seikhel ana um kha a, khat ngaimah na thei, ahilou ahile khat, nopmosah na thei ahung na kiseidoh kha jongle, Pakai minin kingaidam u hitin, nei ngaidam uvin lang, ahinla iseidoh ho, khat le ni aphachom thei aum a jongle, hiche chun, Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, adih in isei ma bang un, taona pan hala in lau hitin, molchoi a gamvengtu ho, amaho jong pan hala in lau hen lang, chule, kidintena dinga panla numeite ho jong Pathen in hansanna peu hen lang, ibonchauvin, iumna cheh uva, ibol thei cheh un pan ana leu hen. Nikhat tengle Pathen in, achate thumna le taona, mo a akoi lou ding ahi ti jong chu, tahsanna inei uvin. Hitoh lhon chun tuni lha a dinga live ihin nei nauva, thudoh tampi, aphat man tamtah ahin kaidoh a. Hiche live a hung lutna, hiche live a ahung lut keu hilouva, chat chule thudoh jat chom chom hin nei, eihin kipapi, muntina um, nam mi ahilou ahile ka family member ho jouse chunga, abonchau chunga kipa thu kahin seijin. Hichan a ding chun tuni kho live ihin bolnau hi ana chai tau hitin. Nabonchauvin mangpha uvin lang damsel utin, Pathen in kum thah ahung lhun ding toh lhonin, eiho lungsunga hin kum thah le kum lui chu aumlou tabangin, aumlou ding bangin kilang henlang, dinmun in hahsatna eilhun den u jongle, Pathen in lung hin hei, Pathen in lampi hin heithem intin, eiho a dinga jong kipana kum thah, ahilou ahile ilungtup u guilhunna kum ahung hi theina ding jong hi, ikinepnau ahi ti jong hi iga seidoh nom uvin. Achaina pen a dingin sopi Mangkhosei Baite in ahin sei hi ana simdoh u hitin, hiche hi tuni lha a dinga, tukum sunga dinga achaina hiding ahitai. Good night and wish you Happy New Year. O ngaipa te, kipa ume, sopi Mangkhosei Baite, aman wish eihin bol u hi, keiman jong family member ho jouse wish kahin bol kit un. Hichan chu tuni kho a dinga ikimuto nau, ahilou ahile iseikhom u hichan chu hintin, ahi khat Songpu in ahin sei kit in, Sangpu in, namsung boina jouse kumlui in puimang tahen lang, puimang tahen lang kum thah in ilah uva chamna le lungmonna hin puilut tahen. Amen. Hiche chu ithumnau le itaonau, ibonchauva itaonau himai hen. Nabonchauvin achaina pen in, kum thah lemna ahilou ahile kum thah chibai kahin bol un ahi. Damsel tau hite. Bye bye.